Uah, ich weiß aa net. Dass die Fastendrinks so furchtbar eklig ausschauen müssen. Findst du? Also meiner gar net. Im Gegenteil, ich find sogar, dass der ausgesprochen gschmackig ausschaut. Ja, was is denn das? Mein Fastendrink. A Bier? Fastenbier. Das haben die Mönch doch extra erfunden. Kennst du das net? Flüssiges bricht Fasten nicht. Ja, dann. Hey, das is fei meins. Weißt was? Ich glaub, ich steig auf dei Fastenprogramm um. Ja, das kann ja lustig werden. Das darfst glauben.